anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a Wenyi bang da ya sai hte maren, Karai Kasang a Wenyi hte bung pre ai, san seng ai, chyoi pra ai, dinghpring ai, tengman ai, tsawra ai, matsan dum ai, madat mara ai, kamsham ai, sadi dung ai, kangka ai, ndai myit masin wenyi anhte hta hpring tsup nga let, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ni tai na hpe Karai Kasang gaw ra sharawng ai. Ngwi pyaw a lu ai manap rai u ga, dai hpawt kalang mi bai, anhte Karai Kasang a chyeju hte anhte bai nhtoi nnan de bai du dep hkap lu sai hte maren, anhte rau sha Karai Kasang a mungga, chyum mungga kadun mi hpe bai rau sha jawm n-gun jawm la ga, ngu na, amu kaji hta kangka sadi dung sai kun, ngu ai ga baw hte n-gun jaw na matu hkyen da ai law. Luka laika daw kaba 16 daw kaji 10 hte e, daw kaba 19 daw kaji 17 ni hta tsun ai chyum laika hpe shawng hti na re ai. Amu kaji hta kangka re ai wa gaw, amu kaba hta mung kangka rai na ra ai. Amu kaji hta n ding n man ai wa gaw, amu kaba hta mung n ding n man ga ai. Luka laika daw kaba 19 daw kaji 17. Shaloi Madu gaw, "Ara, kaja ai mayam e, nang gaw amu kaji hta kangka rai nit dai majaw, mare 10 a ntsa e up hkang nu," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai chyum laika lahkawng yan hpe yu ai re shaloi, ndai chyum ga ni hta amu kaji hta kangka sadi dung na lam ahkyak ai lam hpe tsun da nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, grai kaba ai lam ni hpe grau nna mu mada chye ai, grau nna anhte yu chye ai, kaji kajaw re ai amu lam ni, kaji kajaw re ai lam ni hpe gaw anhte ni shingdu dat da chye ga ai. Dai hpe gaw hpa n ahkyak ai zawn anhte sawn la kau chye nga ga ai re. Rai timung, grai kaba wa ai lam shagu a npawt nhpang gaw, kaji ai amu kaw nna, kaji ai lam ni kaw nna hpang ai re ai, ngu hpe anhte dum chye ra ga ai. Anhte shinggyim masha ni, dai ni anhte tsun shaga nga ai ni, dai ni woi awn nga ai ningbaw ningla tai ai ni, anhte yawng hkra mung, grai kaji ai kaw nna anhte ni hpang wa ai lam rai nga ai, ngu hpe anhte malap kau n mai nga ga ai. Dai re majaw, ndai chyum laika hta yu ai re shaloi, Karai Kasang gaw amu kaji ni hpe mung malap mali n tawn da ai sha, kaji ai amu ni mahkra hpe mung Karai Kasang gaw manu shadan let, ndai amu ni hpe kaba wa shangun ai Karai Kasang re ai, ngu hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Marku laika daw kaba 12 daw kaji 41 kaw na, 44 hta e anhte yu ai re shaloi, gumhpraw lap mi ging ai magri dingsen lahkawng alu bang ai gaida jan a alu hpe, Madu Yesu gaw dai ni ndai gaw alu bang ai ni mahkra hta grau ai hku nna ndai wa bang sai, ngu ai lam hpe e, Madu Yesu gaw masat masa galaw da ai hpe mu lu ai. Ndai matsan mayan re ai gaida jan gaw alu sumpu hta e bang da ai ni mahkra hta grau nna bang dat nu ai, nga ai. Anhte masha myit hku hti yu yang, magri dingsen lahkawng, gumhpraw lap mi ngu ai gaw, matsan mayan wa a, ndai bang lu ai alu ngu ai hta, ndai matsan mayan ni a, ndai gumhpraw, matsan mayan ni jum ai jahpan rai nga. Rai timung, ndai wa bang dat ai, ndai gaida jan bang dat ai alu gaw, dai shani law law bang ai ni, mana maka bang ai ni grai law ai lapran gaw, ndai gaida jan gaw grau nna bang dat sai nga shaloi, shi hte rau ni kahtep na nga ai sape ni pyi mau ai re ai. Hpa majaw Madu Yesu ndai hku tsun a ta? Madu Yesu ahkyak madung shatai let, ndai kaji ai gumhpraw gaw grai kaba ai re ai, ngu na Madu Yesu hpa baw tsun a ta? Ndai Chyum laika, Marku laika daw kaba 12 hpe e, anhte matut nna ndai daw kaji 44 du hkra matut nna hti re shaloi, gaida jan bang ai alu gaw, myit masin mahkra hte bang ai, sharawng awng ai myit masin hte bang ai, tinang a matu n ngam da ai, tinang a asak bau na, lani mi na lusha, shi lu malu, re ai, ngu ai hpe e, ndai Madu Yesu gaw ndai hku tsun tawn da ai. Dai majaw, shi bang ai lam mahkra gaw e, shi lu malu hpe bang ai. Kaga ni gaw tinang a n taw n tsang ai kaw nna jan ai hpe bang ai. Dai majaw, amawng shai timung, bang ai lam ni n bung ai, shi a jaw ya ai, sharawng awng ai, myit jasat myit masa ni n bung nga ai lam kata gaw e, ndai Madu Yesu a mu mada dawdan ya lam mung ndai hku re ngu na anhte mu lu ai. Dai re majaw, dai ni e, ndai kaji dik ai alu lap, magri dingsen lahkawng lap mi ging ai, magri dingsen lahkawng gaw grai kaba ai alu kumhpa, Karai Kasang a man hta e mana maka law htam ai hkungga e, Karai Kasang shabyin dat ya hpe e, anhte ni mu lu ai. Dai re majaw, ndai anhte hti lai wa Chyum mungga kaw na e, amu kaji hta kangka re ai wa gaw, amu kaba hta mung kangka rai na ra ai. Amu kaji hta n ding n man ai wa gaw, amu kaba hta mung n ding n man ga ai, nga na, ndai Luka laika kaw e tsun da ai Chyum ga hpe anhte ni myit mang let n-gun jawm la na matu rai nga ai. Nambat langai hta Karai Kasang gaw kaji ai amu hpe grau kaba ai lam de woi shadu ya ai, ngu hpe anhte kamsham nga ga. Amu kaji hta kangka ai wa gaw amu kaba hta mung kangka ai, nga ai hte maren e, grai kaba ai amu lam ni mahkra a npawt nhpang mahkra gaw kaji ai kaw na hpang wa re, ngu ai mi lahta kaw mung tsun lai wa sai e. Grai tsawm htap ai nampan sun kaw du re shaloi, nampan sun kaba dai ram byin wa na matu, nampan sun dai lam ni mahkra dai nampan hpun ni a npawt nhpang gaw, anhte nkau mi gaw myi hte mu pyi n mu lu na ram i, kaji la ai, i grai kaji ai atum ni kaw nna hkai bawng bra tawn da, dai hpe e, bau maka let i shatsawm dat ai lam re i, masha law law shingbyi lu ai, masha law law shanu machyu lu ai, i ndai shingnyip kaba jaw nga ai, lagat hpun kaba ni a ndai npawt nhpang hpe yu yang mung, hkai li tum shi a nli tum gaw kaji sha law kaw na hpang wa lam rai nga ai. Dai majaw, amu kaji gaw anhte a sak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam hpe, kaba ai lam hpe shabyin dat na matu, ndai amu kaji gaw greng ra ai, zeng ra ai, ngu lam hpe dai ni anhte sharin la ra lam re ai. Chyum laika gaw anhte yu re shaloi, Israela amyu a hkawhkam kaba tai wa ai Dawi a lam hpe anhte yu dat yang, Dawi gaw dum nta kaw gaw sagu rem wa rai nga ai. Sagu rem ai ma sha re. Kawa a sagu ni, nta kaw na shan wa ni lu ai sagu ni hpe yu bau maka ai, sagu ni hpe hpyen ai, ndai jahkyawn ni, sa wa yang shi dai jahkyawn ni a lata kaw na makawp maga ai, sagu ni gara hku shim lum hkra, sagu ni hkru hkru hpring hpring sha lu hkra, sagu ni atsawm sha hkring sa la lu hkra, law htam mayat maya wa hkra, sagu rem langai a bungli hpe shi sharin la nna, atsawm sha asak kaji rai timung, kangka let shi hpe shatsam da ai, sagu rem ai amu bungli hpe shi galaw ai. Dai lam mahkra gaw, htawm hpang de du na ra ai aten ni hta, amyu, Karai Kasang a amyu ngu ai Israela amyu ting hpe up hkang ai wa, mungdan hpe up ai, amyu hpe up ai, hpyen majan kaba ni hpe dang manga kau ai, mying gumhkawng ai hkawhkam langai mi tai wa na lam a matu npawt nhpang gaw de dat ai lam rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte myit n-gun la ra re ai. Dai re majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw tawn da ai lit ni nga, langai hte langai hpe jaw ai, langai hte langai prat pra ai shara ni n bung ai, galaw ra ai, anhte hkrum kadup ai lam ni n bung ai, rai tim, lam shagu hta hpa hpe mung, dai sha wa ngu ai hte n re sha, amu kaji hta kangka ai wa gaw amu kaba hta kangka wa lu ai. Kaji ai shara kaw atsawm sha kangka kam ging ai htep lahti re ai wa hpe Karai Kasang gaw kaba ai amu ni a matu Karai Kasang gaw hkyen lajang tawn da, san tawn da ai re ngu hpe dai ni anhte kamsham nga ga. Lahkawng ngu na hta, wenyi asi si ai sak hkrung lam gaw Karai Kasang a man hta e kangka sadi dung ai lam rai nga ai hpe dai ni anhte kamsham nga ra ai. Galati daw kaba 5 daw kaji 22 kaw na 23 hta e anhte wenyi a asi a lam hpe e anhte mu lu ai. Wenyi asi si ai ngu ai wenyi asi hte hkum shan myit a lam hpe e ndai Galati laika daw kaba 5 kaw dingdaw nna tsun tawn da. Hkum shan myit hte wenyi myit masin gaw nhtan shai nna marin ai, ra sharawng ai lam n bung ai. Wenyi a ra sharawng ai lam hte hkum shan myit a ra sharawng ai lam n bung ai. Hkum shan myit ngu gaw tinang a myit masin shaman la n ra ai, Ndai hpe e anhte ni alak mi bau pyi n ra timung, lani hte lani hkum shan myit gaw anhte a myit karaw lawang kata hta kaba wa, ndai hpe dang manga kau lu na matu, wenyi myit masin kung kaba wa yang she, anhte gaw Karai Kasang a sharawng awng ai masha ni tai lu nga. Dai re majaw, wenyi myit masin hpe bau maka na mahtang anhte gaw grau nna sharawng awng ra ai i, n hkru n kaja ai hkum shan a myit masin hpe dang manga kau lu na matu gaw, wenyi myit ningja hpe anhte gaw bang ra i, tsawra ai myit, matsan dum ai myit, mai kaja ai myit, i, kangka ai myit, i, ndai myit masin ni, tinang a myit hpe hkang lu ai lam, ngu ai, ndai asi ndai ni gaw, wenyi a ningja grau nna hpring tsup wa lu na matu, Karai Kasang jaw tawn da ai wenyi ningja, i, ndai asi ni anhte hta nga nga yang, anhte gaw hkum shan a myit ngu ai, hpye ai amu, n san n seng ai amu, gawng ngu sumla naw ai lam, mandan lakle amu, n dawng n yawt ai lam, i, ga law ga la ai, manawn masham ai, pawt sindawng ai, shai wa bra wa ai, daw hka wa ai, hpung garan wa ai, n su n nawn ai, chyaru nang ai, sawse lawk lek ai, ngu ai, hkum shan a myit masin ni hpe anhte kaw na yeng seng kau lu na, i, wenyi myit ningja anhte hta hpring nga yang, ndai hkum shan a myit ni hpe anhte ni gaw hkum pat kau lu na rai nga ai. Dai re majaw, wenyi asi si na sak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw tsaw ra ai. Anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a wenyi bang da ya sai hte maren, Karai Kasang a wenyi hte bung pre ai, san seng ai, chyoi pra ai, dinghpring ai, tengman ai, tsawra ai, matsan dum ai, madat mara ai, kamsham ai, sadi dung ai, kangka ai, ndai myit masin wenyi anhte hta hpring tsup nga let, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ni tai na hpe Karai Kasang gaw ra sharawng ai, ngu hpe, dai ni ndai Chyum laika gaw anhte hpe sharin ya nga re ai. I, dai re majaw, wenyi asi si let, i, anhte sak hkrung na matu Karai Kasang gaw ra sharawng ai. Wenyi asi si na matu anhte a hkum shan myit masin hpe hkum pat kau nna, ndai gaw kaji kajaw sha n re. Ndai hkum shan myit hpe sat kau nna, tinang myit ra ai lam hpe bau maka taw ai gaw, Karai Kasang hte n htan shai ai lam re i, ndai hpe sat kau nna, Karai Kasang tsaw ra ai wenyi myit hpe bau maka na, ndai gaw anhte a matu grai ahkyak ai, grai kaba ai amu lam re ai. Masha nkau mi, tinang a myit shadang nna, tinang galaw mayu hku galaw ai, tinang nga pra mayu hku nga pra ai, tinang pyaw yang rai sai, ngu hku na sak hkrung ai, i, Hkristan a arawn alai ni hpe mung malap kau ai, kanu kawa myi prwi hpe mung hpa n shadu ai, i, ndai zawn re i, Karai Kasang a ndai pawt sindawng ai, ndai ni a ntsa kaw e du dep na hpe anhte tsang ra. Dai re majaw, ndai lam ni hpe hkum shingdang lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga wenyi myit masin hpe anhte a sak hkrung lam hta e bau kaba rai yang she, anhte ni gaw Karai Kasang tsaw ra ai sak hkrung lam de e anhte gaw dep hkap lu na rai nga ga ai. Lam masum hta, amu kaji hta kangka sadi dung ai lam gaw, Karai Kasang hpe kamsham nga ai lam re ngu hpe e, sakse madun nga ai lam re ai. Langai Hkawhkam daw kaba 17 daw kaji 8 kaw na 16 hta e, ndai Sarepta mare kaw na gaida jan a lam hpe e anhte mu lu ai. Mungdan ting kaw hku wa kaba wa nna kawsi hpang gara hkrum ai aten hta, shan nu yan mung, jahtum na lusha, mukpa mi kabaw nna, sha la nna si mat wa sa na ngu myit ai ten hta, myihtoi, Karai Kasang a myihtoi wa Elia gaw, myihtoi Elia dai shara kaw du nna, shi hpe muk kabaw jaw na matu hpyi ai. Shi kaw n nga sai rai timung, Elia hpyi ai ga hpe n ning dang kau ai sha, jahtum sha, shan nu yan sha na matu, jahtum na muk rai sai, ngu ai hpe, myihtoi wa hpe daw jau ai. Ndai zawn re ai, shi a muk latup mi, namman kahte mi, muk latup mi hte kabaw jaw ai, ndai chyeju kumhpa gaw, ndai hku dai mungdan kaw na hkoi mat ai ahkying aten ladaw du hkra, shan nu a muk jadung, shan nu sha na muk jadung, shan nu muk kaba na namman, shan nu a dinghku hta dum nta hta e, shanhte hkam la lu ai, ngu gaw, mauhpa chyeju lam ni rai nga ai. Shi galaw daw dat ai lam gaw hpa mung n re, kachyi sha re ai, rai timung, Karai Kasang shabyin dat ai gaw grai kaba ai amu tai wa. Dai hte maren, kasa laika gaw anhte yu re shaloi, daw kaba 9 daw kaji 36 kaw na 40 hta e, Yopa mare hta na, ndai Tabitha ngu ai, i, ndai Dawka mying ai num kasha a lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai num kasha gaw shi a lam hpe tsun ai, kaja ai bungli hte alu jaw ya ai lam hta myit tsup ai jan re. Lani mi na aten hta Tabitha si mat ai, i, ndai Dawka gaw si mat ai. Rai timung, shi galaw lai wa ai, matsan mayan ni hpe alu jaw ai ngu gaw, shi matsan mayan ni hpe jaw ai. Shi a lam hpe gaida jan ni law law, shi jaw ai alu, shi galaw, shi chwi ya ai palawng ni, hpun nba ni hpe lang nna sakse hkam nga ai ahkying aten ladaw hta, Karai Kasang a masha, Petru du sa nna, ndai Dawka hpe e asak bai jahkrung ya ai. Karai Kasang kaw hpyi let ndai Dawka gaw asak bai hkrung wa ai ngu hpe e ndai Chyum laika hta mu lu ai re. Dai re majaw, shi a tinang a asak hkrung ai ahkying aten ladaw hta, Dawka shi chyawm me gaw, ngai si wa yang asak bai jahkrung ya u ga ngu ai hku na galaw ai lam gaw n rai na re, rai timung, shi galaw ai n dum shami re ai shi a magam bungli ndai kamsham let galaw ai lam, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hpe shi sakse madun ai, Karai Kasang sharawng awng ai lam, madat mara ai lam, tsawra myit madun ai lam, ndai kaji dik ai magam bungli hpe shi galaw ai lam gaw, shi hta e si mat wa sai rai tim pyi, asak bai jahkrung ya ai ngu hpe hkam la lu ai, i, ndai lam ni hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, anhte kaba ai amu ni chyu sha grai ahkyak ai ngu na myit nna kaji ai amu ni hpe malap kau chye ai re. Anhte gaw kaji ai amu bungli ni mahkra hpe mu, mu ya let, kaji ai amu hpe grai kaba ai amu shabyin dat ai Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung yu nga ai. Dai majaw, amu kaji hta kangka ai wa gaw amu kaba hta kangka na, amu kaji hta sadi n dung ai wa gaw amu kaba gara hku ap ya na, dinghta mungkan sak hkrung lam hta Karai Kasang jaw tawn da ai nhtoi ahkying aten ladaw kadun mi rai nga, nkau mi 70, 80, nkau mi 70 ning, nkau mi gade n na ai sha wa pra, Karai Kasang jaw tawn da ai nhtoi ahkying aten ladaw mungkan ga gaw 70, 80 ning mi nga ai mi rai tim, 100 ning du hkra nga ai rai timung, kadai mung htani htana mungkan ga ntsa kaw nga taw, kadai mung n nga, dinghta mungkan ntsa kaw asak hkrung nga ai ten hta, Karai Kasang jaw ai lit ni hpe kangka let gun hpai ai wa gaw, htani htana asak a matu, htani htana nta a matu hkyen shachyit tawn da ai, ngu ai lam hpe mung, Chyum laika gaw anhte hpe tsun dan ai re. Dai majaw, dai ni anhte gaw amu kaji hta kangka nna, amu kaba, Karai Kasang a shagrau sha-a ai, Karai Kasang sharawng awng ai ara rai sa nga na, Karai Kasang e sharawng awng ai ni tai lu na matu, amu kaba, amu kaji hta kangka nga ga, ngu na, ndai Karai Kasang a mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai. Chyeju kaba sai law.